maintenant c'est PC bureau. Alors on va voir aujourd'hui la carte graphique. Le rôle c'est l'affichage. Alors dans la carte mère nous avons un PC, un circuit qu'on appelle circuit VGA. Alors l'alimentation du circuit VGA c'est 1,2 volts, à peu près 1,2 volts. La pile d'alimentation c'est voltage VGA. Alors ce circuit-là, il délivre 5 signaux, le signal rouge, le signal vert, le signal bleu, la synchronisation verticale, la synchronisation horizontale, bien sûr la masse. Alors le signal rouge, quand le connecteur c'est la pile 1, la pile 2, la pile 3, la pile 14, la pile 13. Et pour la masse, nous avons la pile 6, 7, 8, 10 et 10. Ça, c'est la masse du connecteur. Le branchage du connecteur, la partie pliant en haut, 1 à gauche. 1, 2, 3, c'est le rouge, vert, bleu. 4 non connectés, 5 non connectés. 6, 7, 8, c'est la masse 10, c'est le rouge, vert, bleu. 9 non connectés, 10, la masse. 11 non connectés, 12 non connectés, 13. Et 14, synchronisation verticale, synchronisation horizontale, synchronisation verticale. Alors la liaison entre la carte mère et l'afficheur, on a le câble VGA. Alors dans le test, il faut tester entre 1 et 1. De l'autre côté, 2, 3, 13 et 14. Alors on va voir mélange des couleurs, les 3 couleurs. Mélange des 3 couleurs. Alors bien sûr, nous avons le rouge, le vert et le bleu. Alors si les trois couleurs sont bons, ils vont donner le blanc. Là, il serait qu'on indique le blanc. C'est-à-dire, si vous voyez dans une image, le blanc indique que les 3 couleurs existent. Alors, par exemple, nous avons le rouge et le vert. On n'a pas le bleu. La coupure de bleu, l'absence de bleu. Elle va donner la couleur jaune. C'est-à-dire, si vous avez l'influence de l'image jaune, c'est-à-dire l'absence de bleu. Par exemple, nous avons que le rouge et le bleu, c'est-à-dire l'absence de vert. Elle va donner violet. Alors, vous avez le vert et le bleu, l'absence de rouge. Elle va donner cyan, le bleu cyan. C'est-à-dire, en cas de coupure de 1 ou 2 ou 3 dans le câble VGA, elle va donner l'influence du jaune, ou l'influence de vert, ou l'influence de cyan. Alors, jaune, écran, jaune, absence de bleu. Alors, violet, absence de quelle couleur? Si vous avez violet, absence de vert. Cyan, le cyan, absence de rouge. Alors, en cas de coupure de 13 au 14, c'est l'image noire. Absence de synchronisation. Verticale ou horizontale. Écran noir. Écran noir. Alors on va faire le test. Le test juste, je sais pas. C'est le test 4. نعاودو التست. صوب ما مشاش on a la partie plus long en haut, 1 à gauche. دف الآن 100 mètres. 2 ما عطيش. alors coupure de 2 pin 2 3 هنا
لا هو خاص 14. يعني حنا غيعطي البروبليم ديال 2 لابسونس ديال 2 شنو غتعطينا؟ هو قادو بلاش دير ليها السينيال. السينيال كيخدم مع بلاصتو، إلا ما كانش كدير السينيال. لا ما كانش قبل ديسي شو قايله فيه كاسي اش غدير ولا ما فكرتيش؟ فكرت ولكن الاستاذ دابا نديرو علاش شنو نرجع مع عندك شنو يتابعش حطيت شي حاجه في الوطومات ولا بلا الاستاذ ندير الغرام انا الخميس وغادا غندير غدا ولا بعدا غنمشي عقبك خصكش تحرك لا نجي ما فيش حاجه كراف الله يزاد فهمتي هذا كان ما كنسولي والو استشعلتيه؟ لا راه مركب وكلشي لا هو لا غير انا ما نبغاش نتفليكس انت راه كاين دور سير هو alors regarde ici si vous avez le blanc indique que les 3 couleurs existent tu vois ما نشوفش خلاص le blanc alors غنديروا هذا الكابل هذا ها؟ غير دخلوا نديروا الملاحظة. Alors la couleur blanc indique que les 3 couleurs existent. Alors, je vais créer un pan, je vais copier le fil bleu. هما اللون اصلا كاينين في الكابل. كاين 3. لا زعما في الكابل. كل حاجه كتعندك. Qu'est-ce que vous observez? Jaune, c'est-à-dire la coupure du bleu, ciel, l'absence de ciel. اجي تشوف. شوف سبحان الله. Jaune, absence de bleu. دابا اللون ديال غادي في هذا الكابل. لا زعما الكابل اللون الكابل ولكن الزرق كاين مضوب ان شاء الله. اي واحد. ها؟ غنحيد هذا. سيون l'absence de quoi? rouge Le rouge, l'absence de rouge. Sillon rouge, bleu sillon. وغالب لي بان كيكونوا في الكابل. الكابل غالبا الكابل. ما يضربوش الدوز. زعما في كارت ملاح. لا 5 ناصر الفوت الفوق تقدر تشوف. درنا الفير. الفير مازال الفير غيخرج لنا نورمالمون موف فيولي. absence de couleur. ولا كانوا جوج الالوان ما كاينينش غيبان غير واحد. حيد دو كولور باغ اكزومبل
حيد الفير وحيد الاخر كيبان غير اللون اللي كاين بلو اللون اللي كاين بلو حيت دابا شنو حيت الغوج والبلو كيبان غير لون واحد اللي كاين الزرق بوحدو حيت كاين 3 كولور هاكي الزرقاء ولا حيد حيت ثلاثه 2 كولور ولا تحيد ثلاثه يبان كحل خلاص النوار باين ما برجع واحد حيد لا حيد 5 فيرتيكال هوريزونتال ان شاء الله دير بوز باش نهضروا في الكاو اللي كاين باش يخير حيتي لوريزون 14 ديال 14 14 14 اللي هو الفيرتيكال اش كاين كونجولي عاد حيدو ما فيش كاين يعني هنا كرون نوار. راه il peut être là le processeur il peut être le câble كابل في جي الهوريزونتال الفيرتيكال ها دونك هي هنا هو هذا كما كاين جوج زرقاء هذا هو اللي قصي دابا لا شخصي عطينا انا كيصور دابا تصور وش بلاتي خرج هوريزونتال دابا الفيرتيكال الا كان كوبي الفيرتيكال vertical هو 14 alors la coupure de Vertical. vertical دابا écran noir c'est بحال اخر بحال تا هو 14 13 écran noir. écran noir هكا مزيان دابا ou les symptômes de chaque couleur, de chaque CDA en cas de coupure, par exemple la coupure du bleu ou du vert, on appuie sur un signal, ou plus le 5 vertical horizontal, écran noir. Mélange de couleurs, mélange de 3 couleurs. شي حاجه ها؟ صور صويره يلا صور يلا صور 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 بالنسبه للكاد جرافيك والله بالنسبه للطون ديال الكارت جرافيك اللي كتكون انتيغري ها انت قاعد الوغ الطون ديال الكارت جرافيك ديالي فيرتيكال هوريزونتال هنا كان عندي ديالي فيرتيكال هوريزونتال في الكارت جرافيك في الاكران l'écran, dans l'écran. Ou les couleurs. Ou les pages de couleurs. هذا كيولي عندي دي طاش كولور كاد جرافيك هو الشيبسات نوع شي نوار الشيبسات نوع فيها كارت جرافيك انتيغري اللي كانت خاصنا نديرو هذا سي ماشي سي alors on fait دابا لا كارت جرافيك راه ساهله نقدر دي طون كنديرو الكابل alors بالنسبه نشوفوا البرامج دابا بالنسبه للبرامج هنا تيسيرفو هادو هما اللي غا هما اللي غا ستوكاج temporel. Et dans la barrette mémoire, vous avez un circuit ici, 8 pins. C'est E et 30.
façade. Une façade. CE. Programmable. Une façade électrique programmable. بيرون فصاد بروجرام Façade électrique programmable. هذا هما اللي بارد ستوكاج طومبورير هو هذا الشيء. Stockage de données, on va donner les circuits. Alors, dépendant de la capacité du circuit, de chaque circuit, la capacité de la RAM. Alors, quand la RAM, déjà, dans la mémoire. Dans la mémoire. Alors, par exemple, dans la mémoire 1 GB, 2 GB, 8 GB. Alors, le BIOS. Alors, le rôle du BIOS, c'est quoi? Le BIOS, c'est le diagnostic du matériel. Le BIOS, c'est le diagnostic du matériel. Alors, le BIOS, qu'est-ce qu'il va faire? Il va envoyer un message. Il va lire le contenu de circuit opérant. Alors, dans le circuit opérant, on se trouve la capacité de la RAM. يعني البيوس ملي كندخلوا حنا البارامتر في البروغرام pour savoir la capacité ديال la RAM. Alors la capacité de la RAM BIOS, elle va communiquer avec le circuit opérant pour savoir la capacité de la RAM. C'est-à-dire les caractéristiques de la RAM où se trouve dans le circuit opérant. هذا السيركوي هذا كيتاليمونطا 3.3 فولت لا بين 8 ديالو كيتاليمونطا ب 3.3 ولكن راه سي ديفيسيل باش تعرف. ها كيما فيه والو انا غير سيغ تعرف الريفيرونس ديالو تعرف ها لا الريفيرونس ديالو تبين لك لا كلهم هادو كيتاليمونطا في لا بين وهذا كيتريباراه هذا كيخسر شي هذاك راه هو هو اللي كيطيح اون كيتبدل سينو كيطومب اون بار كيفو لو رومبلاس. وهذا اللي كيكون هنا اونسي شنو هو؟ لي كوندونساتور. لو كوندونساتور لي كوندونساتور لي بلان دي كوندونساتور سيراميك كولور مارون. نوار دابا اش غادي ديروا؟ شوفوا ليا دوفون لو ستوك ديال الباراد ميموار سكو فوزافي دو بوبين بوبينات فلاكات في البواتي هنا وي dans le boîtier deux bobines. La tension d'entrée L2, la tension de sortie. C'est la tension qui va alimenter la barrette mémoire. l'entrée L'entrée DGM de l'alimentation. L'alimentation. Alors normalement il faut trouver dans la première bobine 5 volts et la deuxième bobine, vous me dites la tension d'alimentation. ست ماشي تكون ثلاثة ولا أربعة. هذا 5 ولا 2 هذا 5 ولا 2 5 فوق ولا 2 دونك الفرق تكون من هنا قايله الميموار هي اللي ديال الصوت ياك فيها 2 فولت واخا شحال كاع تكون فيها هذا باريت ميموار دابا السلوط ديالها هاد البروميير بوبين هاد الدوزيام بوبين
نورمالمون ها بروميير بوبين ها دوزيام بوبين، بروميير بوبين ها دوزيام بوبين. كنديرو هادا الجاي ديال شي بلاصة هنايا المهم بحال دابا هنايا. نشدو الاخر كنمشيو دوزيام بوبين بروميير بوبين تعطينا وري عطينا 2 فولت تقريبا 95 هي 2 فولت الأخرى شوف 4 5 فولت. دونك نسجل من هادي هادي هي ديال لونطري هي ديال السورج، هادي اللي كتاليمونطي تبارك السلوط هذا. نورمالمون DDR1 DDR1 2,8 2 لونطري ديالها 2 ماشي مزيان 1,8 3 1,5 4 1,2 فولت. يعني غادا كتنقص الفولت ديال لونطري. 1,6 هنا. واش كنعرفوا واحد ديال 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4؟ نكتبوا فيها نكتبوا PC2 PC3 PC4 السر